Keerella hossinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Ameleworq Urrisote ledonke keeshshe. Sa'u lemiina shoole saate giddo lame kume sase xibbenna settayina sase mannootira assinoonni laaboraatoorete buuxonni tonaa lewu manni koroonu vayiresenni amadamansa Fayyimmate ministere egensiissu. Vayrese afantinonsa manni mereero tonaa sasu manni xiwanunni amadamino manni ledo xaadooshshu noonsare ikkanna lamu manni gobbare ha'rate xagge noonsareeti. Mittu manchi kayinni gobbara ha'rateno ikko xiwanunni amadamino manni ledo xaadooshshu noosikkita buuxinsoonni. Kuri giddonni tonaa sasu manni Addis Ababu teessaano ikkitanna mittu manchi Amaaru qoqqowi Woldiyunniiti. Lamu manni Wodiidi qoqqowi Wolayitta Sooddotenna Guraagete zoone Buttaajirunni afantinoreeti. Odoo Faana Biroodkaasting Korporeetetenni afi'noommote. Maaja mitto 2012 maarote dirinni Sidaamu qoqqowu mootimma safanteenna faajjetenni looso hananfannita daga huluullantukkinni agadha hasiissannota Sidaamu daga gashshooti qaru gashshaanchi kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Koroonu vayrese taraawo ittisate assinanni sharrora daga mangistetewiinninna fayyimmate ogeeyye uyitanno amaale loosu aana hosiisatenni qeechansa fula hasiissannotano huwachishino. Qaru gashshaanchi techo yannate hajo aana uyno tuqu xaadooshshi xawishshinni, Sidaamu daga qoqqowunni tantaname biilloonye adhate ha'rinsho aana qarqaru ga'labbonna badheessu looso lainohunni xawishsha uyno. Ayirradda daa''ataanonke qaru gashshaanchi uynohu wo'mu xawishshi odoote gedensaanni ki'ne widira iillannoha ikkanno harunsitinankera ayirrinyunni koyinseemmo. Hoteellanna wolootu owaante uytanno uurrinshubba koroonu vayrese gargadhate fushshinoonni lallawi garinni calla dagate owaante aa hasiissannota Sidaamu gashshooti woga turizimetenna ispoortete biddishshi egensiisi. Biddishshu sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu koroonu vayrese gargadhate handaarunni loosantanni noo loossa lainohunni xawishsha uyno. Takaane Tesfaye. Koroonu vayrese Koviid tonaahonsete taraawo gargarate, ittisatenna iillishshanno gawajjo ajishate hende fushshinoonni wiinamu yanna lallawi kiiro sase lame kuminna tonaa lamete garinni owaante uytanno uurrinshubba yaano Hoteella, kaafubba woy sagalete minna owaante uytanno yannara mittu xarapheezzira sasu manchi aleenni ofollanno gede assa hoolloonnireeti. Hattono owaatamaano ofoltannonna Owaante afidhanno xarapheezzuwi mereero noo xeertinyi lame jawu manchi qaafo ikka noositano lallawu giddo woramino. Sidaami deerrinnino daga sayinsoonni sokka garinni umonsa vayiresetenni gargadhitannonna hoteellanna wolootu owaante uytanno uurrinshubba lallawu garinni calla dagate owaante uytanno gede assate wo'mante woraddanna quchummara huwanyoote kalaqate looso loonsoonnita Woga Turizimetenna Ispoortete Biddishshi xawisino. Wolliimma wogate sirbunna diraamu gaamonna addi addi handaarranni gamba yitino seesi-qalote ogeeyye woy artistootanna fayyimmate ogeeyye horonsi'ratenni dagate huwanyoote kalanqoonnita Biddishshu sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu yannate hajo aana uyino xawishshisinni buuxisino. Sajjiina leenka worada olluu geeshsha iillite daga xaano mashalaqqe ledde ledde afi'ra hasiissanno. Akatu soorro dagga geeshsha yaannohunni konni loosi aana sa'u lamala giddo illacha tunge loonse jeefinseeti sa'noyihu. Tennera kayinni ledo qinaabbe loosseti Hawaasi Yuniversite fayyimmate biironni ledo ikkine mittee waaxamme babbaxxitino woraddara Sajjiina Leewunku woradira sokka iillitanno gede assinoyi. Olluu geeshshano sokka iillitanno gede babbaxxitino faarsote babbaxxino hummeessa kalaqate kuriuu sokka iillinshayti keeshshinoyihu. Tini iillitinoti akatu soorro mageeshsha abbitino yinayiti aana aana aanaho ganyine anga ollikki loonsayi loosi noo gari keereenna yaate. Gumisi keennayihu daganke seekkite qorophite yinoyire macciishshite tenne fayyayi Sidaami daga co'itte ikkituro callaati kunirichi guma abbino yaa dandiineemmona kayinni biddishshu deerri konni loosi aana illacha tunge loonsanni keeshshinoommota kawaa qole qummi assateeti. Xaano diuurrino loosooti. Uurrinokkihu maati? Bashsho odiote noo loossa mite kilippete qollayi loonsanni hee'noonni loosi no, mito shoolu loosi geeshsha ikkanno shoole artistoota ikkitaari loosamanni noo loosi no. Wole iskiriptubbano lawishshaho diraamuyi mittenge dagate calla kulle agurranniha ikkikkinni lawishshaho latishshu loosi waate waateho ledo loosa hasiissawo. Hoteella hattono wolootu owaante uyitanno uurrinshubbanna owaatamaano uminsa koroonu vayrese Koviid tonahonse gargadhate fushshinoonni lallawi garinni calla owaante aanna afi'ra hasiissannonsata biddishshu sooreessi huwachishino. Kuri owaante owaantete uurrinshuwaati yinayiri uminsano assitawo qorowishshi no. Kuni owaante adhara maraa manchino dagoomittete xeertinyeeti yineemmoha xeertinyesi agare xerri xerri yee horoonsira hasiissaata hedo cu'mishiishate baalankaricho giddo amadewo gariiti konne looso loonsanni hee'noommohuna. Aantetennino vayrese hala'litanni hadhanni noohura daga baqqi assate looso kaajjinshe sunfannita coyi'rino. Sidaamu yaanni shorraahu agurikki xooqaahu dagura yaannonteni gede gobbate deerrino macciishshinanni hee'noommorichi xisso tini gidditayi dirritayi e'ayi fultayi ledonke noota ikkate leellishaarichooti. Xaano seekkine qorowishshanke ledate macciishshinanni hee'noommori lowontayi baxisaakkiricho ikkase bikki daganke giddo e'e agarroommokki goofo kalaqaakki gede mannu dunneessatenna dese'e yaate fule tenne aana hara hasiissaatano kawaa qole qummi asseemmo. Tennera kayinni ninke biddishshi gede ninkewi agarammayire xaano artete woy ogimmate wona yineemmo seesi qalwe loonsayi loossa sufantenna kaajjite hadhaata kawaa qole kayisammoraati aseemmona. Kawaanni koroonu xisso woy koroonu fayya gargadhina hee'ne latishshu loosirano tini artete loosinni Sidaamu daga kakkayisa ga'a wirro keeshshite leeltawo gawajjo daganke aana xissote gobbaannino hude daggaakki gede ga'a giddonke hudirahunna tenne gawajjamaahu heeraakki gede mannu qaete keeshshi yinoyisi kaayyo horoonsi'rate konne horaameessa ikkaa gede layinki xellacha tunge loonsanni hee'noommo loosi tenne qooxeessiraati. Jeefoteno biddishshu sooreessi muli barruwanni ayirrinsanniha tayxe diri Fichee Cambalaallate ayyaana laise ayyaanu ma garinni ayirrisamannoro gudumaalu geerri ledo malamme dagganno lamalara dagate reqecci assinannita buuxisino. Togooti fayya daggaa woyte massinayi yitaate umise. Ninke ikkeworicho ninke ka'ne kaiminke ka'ne dineemmo. Fichee Cambalaalla lamete woyte gobbate moote woy garo mannu halo ikkitaa woyte Fichee Cambalaalla mine mine fichiinayitanna tuutira fullayikkiti noota budu aana anfoommo. Diru bushe daanno woyteno faayya daggaa woyteno hattoorichi no. Hattee kayinni ma'lite gumulo uyidhaari gudumaalu geerraati. Na balchoomasi agariyo gari hatti hakko malante hakku gedensaanni tuqu xaadooshshirano ikko faajjete barrano ikko hiittoo daganke Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrise sa'a yaannorichi wo'ma mashalaqqe miidiyahono tuutira hossaa yeeti ammaneemmona. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Koroonu vayiresenni umo'ne, maate'nenna daga'ne agadhe. Ane widoonni keerunni.